Rimchaksoa ripengrang changsatai da·alni gitalgipa video-na, sal somoirang namangjak nika aro baksan dingtang dingtang news-rangkoba nigenchim ong·oba gondogol gulmal dakarakosa nikaia. Jebangbo dingtangmancha da·alni video-ba na·simang anga ian apsan dakgipa obostaan, ia viral babilongani viral ong·aha. Teacher saksa an·tangni student-kon dokatenga, student skachi dakgipa obostani gimin na·simang anga ia video-ko ra·baa, na·simangna video-koba mesokatenga, na·simang video-koba nibo. Apsan dakeno apsan ia maiba Kashmir-oba uan apsan ia. Uaba teacher saksa student-ko dokatenga mo, maini a·sel iakoba na·simangna aganatgen. Video-ko na·simang skip ka·panabe, bon·e nibo, aro na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode mo ka·sapae na·simang subscribe ka·bo aro share ka·bo. Video-ko start ka·na mo. Ian Muzaffarnagar UP area-ni ong·a. Neha Public School-ni teacher saksa me·chikma an·tangni student-ko student skachi dokatenga. Maini a·sela uara Muslim ong·ani giminna. Bi·saba chonenga. Bi·sa bilsi 6-san ong·enga, KG 2 poraiengachim. Remote biap ong·akon. Aro uako record ka·gipa donga. Na·simangna uakoba aganatgen anga. Iakora complain-ba ka·aha. Unbaksana FIR-ba ka·aha, mamung action ra·kuja. An·chingde school-kode mo, dingtangmancha second worship place ine agana, dingtangmancha iako olakkiram, rongtalgipa biap, gnigipa ine agana, school-kode. Iano namako skie ra·na, u·ie ra·na, futuristic ong·na bi·sako, an·tangni mikkangchi janggi tangani gimin, society-ni gimin, namgipako skie ra·chinan gipako chanchin ba ma·gipa pagipa, maibani teacher-ni guidance-o watatenga an·chingde, ka·dongenba. Indiba mai dakana, teacher-an dakgipa mindset-ko ra·emna student-rangko skigenchim ong·ode, mitchianiko. Indide school-ara mai dakgipa namgipa message-ko on·atenga mo namja, society-ni giminba namja, general public-naba namja, ma·gipa pagipa maina watatgen. Kenaba bi·sako an·tangni bi·sako niki harassment ka·genchim ong·ode, dokasita dakgenchim ong·ode. Bilongen namja, iako teacher-ko direct terminate ka·na nanga. Aganode aganjok. Dakgipa teacher-rangde skijan nambata. Namako skina changja ong·ode, na·a namgijagipakosa skigenchim ong·ode. Iara mai dakgipa message-ko on·atenga society-na aro surrounding-na. Bilongen namja bera, dingtangmancha. Aro mai dakana uani record ka·gipa video-ko, uaba an·tangni identification-ko maiba reveal ka·ja mo, ja·mansa bia agana. Da·ode uakora mai dakana, ia video-ko na·a maina viral ka·a nimina, bikosa FIR ka·jok. Iako law-ko ra·e chalaigipa administration-de ulta pulta. Iara jat baseni, ia viral ong·a, namen viral ong·a. Iani gimin ulus tulus ong·angpiljok, Delhi-rangoba maiba student-rang protest ka·jok. Ia video-ko na·simangna anga tariatna man·ja, mini mijao saksa sakgnisan ong·enga. Jebangbo na·simangna da·o iako aganatenga aro mesokatenga, na·simang ia video-ko bon·e nibo. Uana apsan daken Kashmir-oba student saksa, Hindu bi·sa. An·tangni manianiko uan Jai Shri Ram nimina, black board-o seachimna. Uko teacher saksa, Muslim teacher nikenba, ukoba dokaha. Uara maini a·sel mo, iara gimikni freedom of expression an·tangni right dongaba, aro iara na·a society-ko harm ka·jaba, iako dakani gimin. Jekon mania na·a uko ra·na man·jaengaha. Uko na·a ra·ode na·a punishment dong·aijok. Iarang dingtangmancha Bible-ni sesogimin gita chu·sokenga. Iarang ong·ja ong·ode Bible-an tol·asongaigen mo. Uni gimin iarangde witness on·enga, ong·chongmotgen. Saksa sakgipin jat baksa miligrikjani, namgijani. Throughout India namgijagipa message-kosa on·atenga. Unbaksana gipin gipin country-rangnaba ian namgijagipa message-kosa on·atenga. Mitchiani. Indakgipa obosta ong·a. Iani giminba dingtang dingtang biaprango protest ka·jok. Dakgipa obostarangni gimin. Bilongen namjaenga mo an·chingni society-o da·o. Mitchiani resan gapa niria ka·chani dakgrika sugar dakgipasan da·o gapenga. Na·simang salanti news nigenchim ong·ode niken. Dingtang dingtang biaprangoba rokom rokom ong·enga. Uni gimin video-de iarangsan, na·simang sakantikon nisoenggiparangko mitela. Ka·sapae na·simang gualpanabe video-ko subscribe ka·bo aro share ka·bo.